Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, siamo i TheFriends e oggi siamo qui su ARSARCERFERVERD Un gioco strafigo, tipo Star Soccer meglio Adesso vedrete, è pazzesco Si, Star Soccer dei poveri Con la pubblicità poi qui sotto, cioè, è il massimo A me c'è Gillsway Magic Puzzle Anche a me, la password del LOL Già fatto? Si Connecting Lag a me è 74 Start match No, a me ha diminuito 145 Eccoci qua raga Si inizia Cos'è sto fallo subito? Perché raga, ci sono anche i falli e ci sono i cartellini gialli e rossi Quindi, attenzione Quindi potremmo bestemmiare contro l'albitro ed è il gol Ragazzi, è la seconda volta che gioco in tutta la mia vita Io è già un po'... È difficile perché essere abituati a Star Soccer vi assicuro che è difficile Tiri all'indietro le prime volte No, no, no BALLAHU AKBAR No Eh, ma vai a quello che ti va a failare Eh, perché io? Dai! No! Cazzarola San... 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 città occulta però non è colpa stranamente non siamo noi stranamente non siamo noi che facciamo pubblicità occulta ed ecco signori 2 a 1 andiamo a berlino si non andiamo da nessuna parte mi chiesto me ne è ma si anche se che se te col coglione che mette dislike l'omazzo grazie amico vai berlino signori sto sudando è la prima partita che vinco dai che col di culo questo è culo però con tutte le persone che mi hanno fatto ma si gioca in quanti giocatori qua ma non era fallo cioè non l'ho toccato volontariamente giallo me ne ha munito uno è vero che è fra che è cattivo fa falli eh ma porco adesso te lo espello non fa ancora fallo no no grazie u e voglio non la metterò mai dentro dai si sponda E va bene Io dico che sei No ho sbagliato giocatore Non vale No Con il noto Sì Ah è finita adesso Hai vinto fra bravo Facciamo i complimenti a Francesco Che ha vinto la sua prima E' l'ultima E' l'ultima Eh calcola che Non è vero Non sarà mai Bello Tiro la star social Perché questo è fallo No E' il tuo lag che porta male E' il mio lag Vabbè ma il mio lag Doresti saperlo 3,89 Dai a 2 Va bene va bene Va bene E vince E vince la rotella Fatto Rivincita Ah ma se fai falli Sui propri giocatori Non succede niente Eh A meno che non sei masochista In teoria non dovrebbero esserci Stiamo facendo I I Le peggio azioni Rugby No Merda Meno male Dai Merda C'è schifosa Vai di sponda No Sì Cioè a te dai lag alto Però a me non lagga A me mi da tipo 229 A te A me da Lo so A me da 221 adesso Ma a me non lagga La partita No merda Questo è gol Vai una Oh No Star soccer Di merda Quanto ti odio Sì Ora uno Sto iniziando a donare Star soccer Sì Dai ma che culo Di merda E andiamo Sì Te Ma no No Stronzo Non segni così Io sì No Vabbè Non segni anche No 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 Sì No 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 Sì va bene Io dico che segni Due due signori Minchia che gioco Però cazzo Sì va bene Sicuro Perché ragazzi Dovete sapere Che inizialmente Non lo volevo scaricare Infatti Io ero qui Fra Scaricalo Fra Ci possiamo fare una serie Fra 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 Eh Dimmi Ti ho appena segnato Eh alla fine è da scaricare Posso sbagliare Però farglielo scaricare Sì ma io E poi cosa sai quello è bello Che se premi il destro è uguale Ah sì Sì No No Dai Se stronzo Eh Come faccio Così No Non alla star social Però Sì Ancora lì No Cazzo Oh sì è andato Cazzambrola Vai vai No Oddio San Crespino Oh c'è una via Madonna del tronco No star social Ma io sbaglio No Star social Armi Oh Finalmente Un po' di giustizia A questo calcio Sì No Va un fanculo Un po' di giustizia A questo calcio Ma perché Questo è calcio Liscio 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 Aio Liscio Di farmelo Spellere No Quattro Tre Rinizia Ce ne sta un'altra Vai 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 Sì Ma va un fanculo Dai No stronzo Va un fanculo No Merda Non mi ha fatto tirare il tempo Andiamo Dai dai vai Bastardo Si No Eh vabbè Questa è vinta Ho perso La fortuna La fortuna gira No Ma dai Ma è sfiga Ma fa un culo Che sfiga di me Letteralmente La fortuna del principianto No Perché tiro all'indietro Ma armito non era a fare Lui che c'è Contrapposto fra me La palla Oh un gol l'ho fatto Sta tornando la fortuna del principianto Non vorrei dire Ma questa non è fortuna No non è fortuna No Non poco Perché Tu che lisci i colpi Appunto Non è fortuna la tua Non è fortuna Rimonta Signori Ma sto gioco è solo fortuna Cazzo vuole Vai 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 No Sì Eh questo Non sono troppo Ancora per le ottiche di gioco Uno No pezzo di merda Eh vedi Però non puoi cambiare il giocatore Quando selezioni Ah sono io Oh fai Me lo guardo No Sì Devo fare un altro gol almeno Senza lui che ne faccia un altro Sia chiaro No Sono l'interno No merda C'è schifosa Orrenda Nostra so Ma no Sì No ma Ed è anche ammunito Ma chi se ne frega Della munizione Ne è valsa la pena Eh Lo sai che se vinci Siamo 2 a 1 per me Sì va bene Poi ce ne sta un altro Ah bene Oh il lag della mia connessione Stava diminuendo Stava Minchia Eh vabbè C'è 5 Vai La fortuna Di chi? Di Francesco No porca Ammetto che ho avuto leggermente fortuna No ma vaffanculo Ma qui no Qui segni Ma vaffanculo No anch'io Guarda c'è la palla lì perfetta Grande assi Palo palo Ma il tempo dove Ah sotto Merda Perché mi ha laggato Finita Sì Dai ti do la rivisita Sono superata me Bra E ci sono dei bastardi Che una volta Online Una volta andate avanti Ti perdono pure tempo Cioè stanno lì fermi proprio fino all'ultimo secondo E adesso fra dice Interessante La metà stacca di gioco Ma penso che dopo un po' ti fa tirare per forza No O ti cambia il turno Sì Che però I guadagni Quei secondi Li metti che stai sotto Uno a due Cioè stai vincendo Uno a due In teoria Hai Manca un quattro secondi Quello lì quattro secondi Stai lì fermo No dai Prendi Freniamo Sotto gol Ma tu Non ho fatto fare la mossa Che volevo fare Eh si vede Sono abito a star social Sono più calmo Star social più calmo Qui è da bestemmiarci contro Ma che doppio palo no eh Doppio palo Questa è fortuna Questa lo ammetto Doppio palo no eh Sì Ma vedi Lo star social non sempre non ti aiuta Doppio palo no eh Cioè tutto tra il doppio palo eh Ma sì Ma è una cosa normale No vaffanculo Devo tirare prima È un gioco gratis Sottolineiamo gratis Gratis Sottolineiamo Oh arbitra no No non è fallo Ma no ma non è Non è però lui eh Non so perché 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 Cos'è successo Albitro Tu ti comprati Albitro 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 hai visto qualcosa Adesso cosa hai visto Hai visto qualcosa Non è fallo da dietro Tira Ok Dai però Stiamo tirando Completamente A caso Confermo la tua tesi Completamente A caso Si nota Non ho mai visto Nessuna persona Giocare così veloce Cioè Io sì Il computer di questo gioco Eh beh è vero Quasi Quasi Io ho fatto una partita Contro la Cina Ho perso Pensate Io contro la Colomba Vabbè però hai vinto Eh beh vabbè Prima ho perso 13 a 1 Ah io ho perso 2 a 0 No 3 Boh non mi ricordo Eh Alleluia 25 secondi dalla fine Lo ammonisci Certo Finita la partita Per un attimo Ho detto Cazzo Non era gol Anch'io Ho detto Cazzo Ho un po' di fortuna E a me Eh E' un bel gioco Per divertirsi Va benissimo Per bestemmiare No anche per bestemmiare Però per divertirsi Vai No ah Meno male Oh yeah Un'altra o volare in cita Non so se c'è tempo Ma si facciamola Dai L'ultima Ero indeciso Su chi muovere Gente ve No liscio Vedo poca attività In questa partita Ok Vai scelgo te No Neanche Eeeh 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 Gol Sì Ce le stiamo dando Sono cagato sotto Ce le stiamo dando Di tutti i colori Beh Bello Ti è piaciuto? No Che cosa Michia Qualcun altro Importa? Merdaccia No E andiamo A Berlino Beppe Giusto Io dico Io dico Che non è che le partite Svingono per 3 a 0 Come nel calcio reale Ui 20 a 0 Vabbè noi ancora dobbiamo arrivare a sta soglia di bravura Noi ancora dobbiamo arrivare a sta soglia di bravura Ah e ragazzi notate il lag della mia e della sua connessione ragazzi No vabbè il mio lag non sembra così poi Infatti adesso sta laggando più la mia che cos'è sta roba? Eeeh Oh Ecco adesso guarda io noi non stiamo guardando altra stiamo guardando il lag Oh ok adesso ti è andato alla gare per la tua Sembra un po' strano Dicevo Ostacolatevi da bravi persone E poi io quando ho letto Quando ho letto Abbiate il 4G Oppure Eeeh Non devo rispondere Abbiate il 4G Oppure il wifi Se no non va bene Io già mi stavo cagando sotto Ho detto minchia qui non si può fare No cazzo E' gol vai E fra che credeva che era sul città Non era sul telefono Non era sul computer Lui credeva che era sul città Per il telefono Si La roba più scandalosa che non voleva L'agg Cioè io Eh io non lo conosco Io vedo teletrasportarsi Non le persone Le persone e la palla Cioè è vero che era un momento E da una parte E nell'altro momento E dall'altra Cioè cose mai viste No ogni tanto capita anche a me Ma quello è Normale del luck Meno male che hai tirato dopo No Santa Maria del Tronto Era Federico Ok no niente Santa Maria del Tronto Ma dai Ma questo Questo non è culo ragazzi No Direi proprio no Ma no ma assolutamente no Ha solo rimbalzato sul tuo giocatore Guarda caso Ha segnato Si Ma non era a fare l'arbitro Lo sono spostato Bene No perché Si No Si Va bene dai 2 No 3 a 2 Il mio rank lo sai qual è Quale 2894 Esatto E il mio è punto Benissimo Quindi ragazze Me l'ha piaciuto Commentate Iscrivetevi E noi ci vogliamo prossimo Con un nuovo video Bella raga Ciao Ciao Grazie.